Ҫитес ҫул Чӑваш Республикинчи федераци ҫӑмӑллӑхне тивӗҫнисен 71 проценчӗ социаллӑ пакет вырӑнне укҫан пулӑшу илсе тӑрӗ. Нумайӑшӗ 2019 ҫулта социаллӑ пакетпа усӑ курасси пирки заявлени паман. Эппин, патшалӑх пулӑшӑвне малтанхи пекех илсе тӑма кӑмӑл тунӑ. Тӗпрен илсен, иртнӗ ҫул вӗҫӗнче е кӑҫал федераци ҫӑмӑллӑхне тивӗҫ пулнисем заявлени ҫырнӑ. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш хутӗнче соцпакет пурне те тивӗҫет. Кашни ҫулах пӗрремӗш октябрьччен ҫитес ҫул ҫӑмӑллӑхсене укҫа е социаллӑ пакетпа илесси ҫинчен заявлени ҫыраҫҫӗ. Социаллӑ пакета укҫан илес тесе 7300 ҫын заявлени тӑратрӗ. Социаллӑ пакета хӑварас тесе 500 ҫын заявлени ҫырчӗҫ. Тулли пакет паянхи куна уйӑхне 1075 тенкӗ те 19 пуслӑх, ҫав шутра тухтӑр панӑ рецептпа тӳлевсӗр эмел илме 828 тенкӗ те 14 пуслӑх, тухтӑр сӗнӗвӗпе санаторире сипленме 128 тенкӗ те 11 пуслӑх, хула ҫывӑхӗнчи пуйӑспа ҫӳреме тата санаторие пуйӑспа кайса килме 118 тенкӗ те 94 пуслӑх. Чӑваш Республикинче 101 пин ҫын ытла федераци ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ курать. Вӗсенчен ытларахӑшӗ инвалидсем. Ҫавӑн пекех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тата ытти ҫар ҫапӑҫӑвӗсене хутшӑннисем, вӗсен тӑлӑха юлнӑ арӑмӗсем, радиациллӗ катастрофӑна путлантарма хутшӑннисем патшалӑхран пулӑшу илсе тӑраҫҫӗ. Заявлени кашни ҫулах ҫырмалла мар. Пӗрре ҫырнӑ заявлени тепӗр хутчен ҫыриччен вӑйра юлать.